Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ jɔw mi go̱o̱r ɔ ba jɛ liŋ kɛ kui̱ Doctor Riek Machar kɛ ta̱a̱ tëëkɛ jɛ rɛy wec kä Juba. Gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ ca jɛ yɛn thi̱n tëëkɛ jɛn tämɛ. Tëëkɛ ruanyni ti ŋuan ti ben raar rɛy wec kä Juba kɛ ta̱a̱ ciɛŋ mɛ da̱a̱n ɔ tëëkɛ jɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛ ca jɛ yɛn thi̱n. Ca lat ɣöö nɛnɛ ci kumɛ Kiir Mayardit kɛnɛ Bol Mel ci kɛnɛ go̱r ni ɣöö bikɛ Doctor Riek Machar bi kɛnɛ woc rɛy wec kä Juba. Ca lat ɣöö jɛn ba jɛ naŋ rɛy wec kä Wau, jɛn gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ba jɛ wä yɛn thi̱n. Kɛ cäŋ kä 5 ɛ pay wɛɛl a Friday ca lat ɣöö jɛn wa dee jɛ naŋ. Naŋ a dee naŋ ɛmɔ ca lat ɣöö jɛn dee jɛ naŋ kɛ rɛy nhial. Ram ɔ da̱a̱n dee rɛy nhial kulɛ gɛr ɛ wa cɛ lo̱k. Ɛ wa ca ram kɛl kä ji̱ Uganda mɛ dee jɛ naŋ ca rialikä ɛ lo̱ dee jɛ naŋ kɛ helicopter. Ci raan Uganda nɔmɔ cɛ jɛ lo̱k ɛn ɣöö bɛ Doctor Riek Machar bɛ jɛ naŋ. Kä duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n lo̱k ɛ jɛ jɛn ɛ. Kɛ information mi ca lat kiɛ lɛr mi ca lat ca lat ɣöö nɛmɛ ɛ tactic kä ɣöö go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö dee rɛy nhial mɔ dee jɛ wä bo̱k. Kä rɛy nhial mɔ dee jɛ wä bo̱k gua̱a̱th ɛ da̱a̱n in jiɛn ɛ mi cɛ Juba cɛ jɛ bɛl dee cu bo̱k. Dee cu lat ɣöö Doctor Riek Machar ca jɛ wä bo̱k kiɛ ca rɛy nhial ɛ ca jɛ bo̱k ɛ kumɛ SPLA-IO. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n go̱r kɛn ɛn ɣöö dee kɛn Doctor Riek Machar dee kɛn ɛ näk kɛ jɛ. Ruany ti tuɔɔk ɛ tämɛ lat kɛ jɛ ɛn ɣöö kɛn go̱o̱r kɛn ɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee rɛy nhial mɔ dee jɛ rialikä kä dee raan dee jɛ kɔk ram mi dee rɛy nhial mɔ dee jɛ gɛr. Dee kulɛ wä li̱w kɛ Doctor Riek Machar kɛɛl. Wa kɛ nhiam ca jɛ ɣɔn kɛ dhol jiäŋkä ɛn ɣöö dee rɛy nhial dee rɛ jɛ gɛr kɛ piny kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee rɛy nhial mɔ dee jɛ cu wä näk dee kɛ cu wä li̱w kɛɛl dee cu lar ɛn ɣöö Riek Machar cɛ wä li̱w kɛ rɛy nhial. Ɛn tɛɛ nɛmɛ kɛ ruanyni ti ŋuan ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn ti go̱o̱r rɔ̱ dee kɛ liŋ. Kɛ jɔw da̱a̱n ɛn kualɛ kuën yɛ gua̱a̱th ɛmɛ Doctor Riek Machar jɛn puɔl puɔ̱nydɛ jaathin puɔl puɔ̱nydɛ thilɛ lɛ riɛk. Kɛ gua̱a̱th da̱a̱n tëë thi̱n tëë rɛy dhuaarɛ kiɛ gua̱a̱th da̱a̱n ca jɛ yɛn thi̱n. Cɛ te luaak yieenkä mi bec bec tëë dhɔɔrɛ. Mɛn bec jɛ lo̱ŋ ɣöö jɛn cɛ jäl. Te ni nyɛn gua̱a̱th kɛl ni kɛ jɛn pay diɔ̱k yɛ da̱a̱n ca jɛ yɛn kɛ jɛ kɛnɛ nyɔk jal. La jälɛ rɛy kal kɛ ɣöö kal di̱i̱dɛ jɛn kɛnɛ ciek dhuaarɛ ni Angelina Teny. Ɛ puɔ̱nydɛ puɔlɛ kɛ jɔw da̱a̱n la latkɛ cɛ ce̱tkɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn ɛ ca yɛn rɛy thiec jɛnä kä Blue House kä Blue House situation ɛ bec ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ti puɔ̱t ka̱a̱ŋ ni tekɛ thi̱n bec ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ. Ɛ dee kɛ ŋu lɛl kä ci regime mi go̱o̱r ɣöö näk ɛ Nuääri cɛ ben. Mi cɛ rɔ rialikä ɛn ɣöö bɛ nɛy ti kɔn ti lät ciɛ bum ni kɛn tin kua kuääriɛn kua jɛ nyuɔ̱n kiɛ lat kɛ jɛ jɔ̱ɔ̱rɛ kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n guic kɛnɛ jɛn ɣöö kɛn wä kɛn ɛ gua̱a̱ i̱ nyuɔ̱n kɛn ɛ kɛ. Kä ci jɛn luɔtdɛ kɛn cikɛ bath kä ɣöö kɛn nɛy tin kɔn ti na̱k ɛ na näk kɛn Nuääri kɛ tactic mi ci kɛn rialikä. Nɛy tin kɔn tin kua ti diaal ti lɛ rialikä ɛn ɣöö ba Nuääri ba kɛ näk kɛ nɛy tin kɔn tin cuŋkɛ kɛ kɛɛl kä kumɛ SPLA. Min bia ŋäc gua̱a̱th ɛmɛ Doctor Bol Mel guicɛ jɛ lo̱ŋ kiɛ go̱o̱rɛ jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö derɛ Doctor Riek Machar derɛ jɛ näk. Kɛ ɣöö jɛn latdɛ ca ka̱mɛ la promise mi ca lat kɛ jɔw mi ca lat leaked information kiɛ jɔw mi ca nööŋ kɛ piny. Ca lat ɣöö nɛnɛ Bol Mel ca jɛ promise ɛn ɣöö ba jɛ ka̱m kuäär kä kuäär ca jɛ bi ka̱m ɛ baaŋ ba jɛ ka̱m ɛ ɛn mi cɛ Doctor Riek Machar cɛ jɛ kɔn woc kä system. Kä mɛn ca latdɛ ca jiök ɛn ɣöö ji̱n der Doctor Riek Machar der jɛ woc rɛy wec kä Juba wä juuc jɛ ba i̱ cu kuany ɛ la kuäär kiɛ bi kuäär mi bi jɛ cu jek. Ala jɛn wan kɛn jɛ can jɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö ni mëëdan ɛ bi Bol Mel mëë ben rɛy kuäärä. A jɛn tuk ko̱ri rɛy wec kä South Sudan cu mɛn tämɛ kɛn ko̱r kä rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ. Lo̱ Bol Mel jɛ ramadan ɛ nak kɛ Nuäär ŋuan kɛ tetdɛ. Bol Mel tëëkɛ tet kä ɣöö ba Doctor Riek Machar ba jɛ yiɛn rɛy wec kä Juba thilɛ radädiɛn. A jɛ ramadan ɛn tekɛ power ɛn tämɛ mɛ no̱o̱ŋ dee ni Uganda rɛy wec kä Juba. Bol Mel kɛnɛ Kiir Mayardit cikɛ dual ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö guic kɛn ɛn ɣöö ruun mi wä Kiir Mayardit wee Bol Mel wee jɛ ka̱m kuäär. Ba puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit kɛnɛ jɛn puɔ̱nydɛ Bol Mel ba kɛ näk rɛy wec kä Juba thilɛ gua̱a̱th bikɛ leny kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö cikɛ duɔ̱ɔ̱p ci kɛn rialikä mi bi kɛn kumɛ bi kɛn ɛ yar kɛ jɛ kiɛ bi kɛn kum bi kɛn ɛ ruac kɛ jɛ kɛ buɔ̱m. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ɛ no̱o̱nädiɛn kɛ kumɛ Uganda ala UPDF, Uganda People Defense Force rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö ba kɛ bi gaŋ. Diɛw jɛ cia ruany liŋ kɛ kui̱ Tiger Division ɛn ɣöö lo̱k kɛn ɛn ɣöö dee kä woc. Gua̱a̱th ëë ci Bol Mel cɛ jɛ rialikä ɛn ɣöö dee UPDF dee kɛ la̱th gua̱a̱th ëë da̱a̱n ti Tiger Division thi̱n. Ɛn ɛmɔ kɛn rɔɔdɛ lua̱ŋ ka̱n ɛnɔ. Ɛ jɛn ëë kuc ji̱ Tiger Division kukɛ lɛ bɛ raar ɛ gɛr gɛr kɛ mec ti di̱t di vaamni kiɛ mec ko̱o̱r ti di̱t. Mi nyuuth kɛn ɛ Kiir ɛn ɣöö kɛ kɔn dec bä. Kɛ ɣöö Kiir cɛ dec South Sudan cɛ jakä mi thil luɔt. Cɛ SSPDF cɛ jakä mi thil luɔt. Kɛ thuɔ̱kdɛ pa̱ny SSPDF thilɛ luɔt kɛ ɣöö nɛy tin kɔn in te thi̱n kɛ tribal militia ri̱wdiɛn diaal kɛ ja̱a̱ŋ. So cɛ kɛ ŋäth guic jɛn ɣöö mi tëëkɛ ko̱r mi ci tuɔɔk ci kɛn dee survive ɛn SSPDF ɛmɔ kɛ ɣöö nɛy tin kɔn tin te rɛydiɛn kɛ gaatkiɛn kɛ gaatkiɛn ɛ tɔ̱ dɔ̱ŋ dee te riɛŋ mi jekɛ cu kɛn ɛ kul guic jɛn ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn cu likä kɛ kumɛ Uganda. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛ nööŋ kɛ Tiger Division kɛ jɛ. Duundɛ ɣöö nɛmɛ kɛn ɛ wee gua̱a̱k ka̱n ɛ nhɔk ɛ Tiger Division ci kɛn Kiir jiök ɛn ɣöö ci nɛy ɛ go̱r ɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ. Ci ɣöö ca jɛ päl duundɛ ɣöö ŋot ɛ jaak piny tëë top top rɛy wecin wi̱nɛ mi ɛmɛn mi dɔ̱ŋ ca kä woc jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ba Bol Mel ba jɛ kulɛ lal kuäärä kɛ jɛ. Duundɛ mi ka̱n kä kɔn wec thilɛ mi nööŋ kuäär. Min bia kul ŋa̱c jɛ nɛ mi luc kɔn jɔk kä pual pua̱ny Doctor Riek Machar kɛ jɔw canɛ liŋ ni wän. Doctor Riek Machar thilɛ riɛk riɛkdan ɛn guic kɛn tämɛ ɛ ta̱a̱dan ɛ go̱rkɛ jɛn ɣöö dee jɛ woc rɛy wec kä Juba dee jɛ naŋ kä Wau prison. Wau gua̱a̱th ɛn daan ɛn te duel yieenä mi di̱i̱t tëë thi̱n. Ɛ naŋdɛ gua̱a̱th mi ci jɛ la riɛk ɔ, but ɛ plan ɛ ca rialikä kɛ ɣöö dee jɛ näk kɛ dɛr. Kä näk ɛ ca jɛ bi näk baaŋ kɛ mac. Dee yuɔr jɛ piny kɛ rɛy nhial kiɛ dee raan dee jɛ naŋ kɛ rɛy nhial dee rɔɔd kulɛ wä päl pɛn kiɛ dee rɛy nhial ɛmɔ dee cu bo̱k dee cu lat ɛn ɣöö jɛn cɛ wä li̱w kɛ rɛy nhial. Dee na cu thil thil option, thil gua̱th dee lat thi̱n. Dee cu investigate ni ɣöö rɛy nhial penɛ di kɛ ŋu mi cuɔɔdɛ la̱t. Yɔ ram ca cu ji̱k tetdɛ yɔ dee cu thiecni company ci Kiir Mayardit gua̱a̱th mi kɛnɛ Bol Mel cikɛ thil riɛk. Dee tetdiɛn derɛ cu luaar. Ɛ jɛn tactic dan use kɛnɛ. Mi ruac kɔn ɛ tämɛ plan ɛmɔ jaathin go̱o̱r jɛn ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Doctor Riek Machar ŋot ɛ rɛy wec kä Juba ka̱n ɛ naŋ bi lo̱k wa plan ɛmɔ tëë thi̱n. Ɛ jɛn jɔwdan go̱o̱r dee yɛn ɛ liŋ. Banɛ ti kɔ̱kiɛn banɛ kɛ leni liŋ kui̱ puɔl puɔ̱nydɛ ba yiɛ update kɛ jɛ. Ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.